ndumiwe. Ni hatari kweli bwana. Sasa nani tambie abo rero ubu unya urishamwa kwishibira imani tu mu gisagara ntuzogaruka. Mu gisagara nzogaruka gukora iki? N'abavyeyi bawe bahevye. Baranyirukanye ndarara mu barabara ndagi. Igonge bokimahehe. Biga gito gitabwi wabo. Uragenda usaba ikigongwe bazokwakira. Je sinzi nzogenda ngerageze. Nunga urafungura neza ko umuntu afise indategezwa kuronka icafungura akaryama neza kandi na stress si vyiza ku muntu afise. Ibyo bafunguye nivyo nge nkirene. Nivyo nge ari byo byose gusa nivyo cyange. Urashobora kurya imyumbati kweli bijya bi. Mana yaje ndayije uko nyene ndayije. Resana none kweli gusa gerageza uzagabanya stress kubera umwana wawe ntazovuka ameze na cawe inda yawe gira ikibazo. Je ndabyihura mu nyene nk'iyamahoro nye. Ingorane cyane ingorane kweli none nga anyu ucubaho gute usanga mama mutoye nk'ubu wari kubukiba mwibarabara rero naguca mbinzerereze yo mu barabara mwibarabara maze imisi nga imisi ibiri yose bamwibarabara bafungura he manaje nagiye ku bagenzi banje nyene uwo munsi ndafungura ndataba kwa nabyo nshose bamenye iki ndagenda guma ndi mu barabara ndara mu miferege. Pole sana kweli. Ni ngorane kabisa. Pole sana. Sasa hivi kweli mama mdogo wawe alisha kuresiste uzoguma ngaha cyangwa nawe yakubwiye ko uzohamara igihe gitoya? Je sinzi yabaye gusarambya ngo mengaha nyene. Kugeza uvyaye cyangwa uzogenda utaranavyaye? Sinzi frema je sinzi. Nani yakubwiye urarondera umugabo wawe? Je naramubwiye kunye bimeze byose ko yihakanye aramanura arambwira nyo kunye bimeze abangu bihige barihakana. Naranahura nk'umuvyeyi. Ngo bose siko tumeze ntimutubeshere. Ni famba nikijya kijojo famba yagize bijya anya panaje. Nje nta maraso yanje noreka yerere mwibarabara. Maraso yuwanje. Sema we famba ni kirofa kabisa. Famba zokwicuza igituma ngira ibi byose atajuta. Azokwicuza impamvu ngo rejewe kuyakana amaraso yiwe. None imbere ya famba nta wundi mwari bwaryamana? Niwe yagukuye ubusugi cyangwa yasanze ari baraba? Niwe ubusugi. Pole sana. CS1 tubakunzi banyisha umeze hano kandi kaze John muvyara wayo ndabaramukije ivanye naho muri meze bien meze fresh hama muraziye neza yuko namanda bazana amakuru meza ameze neza mwakinda mukanyonjere bivanye naho uhagaze cyangwa huri mwaramutse bwakeye umeze neza wiriwe bien rero ura bivanye n'umwanzo kurabira ku kiganiro uze kwakinda mukanyonjere rero ndihuta cyane nje kuraba wa mwigeme kwa nyinabo wa mwigeme yatwaye inda ya famba yaramwihakanye cese yaranse ngo ntamukeneye ngo ntashaka no kumubona rero bakunze yisumeze no munsi je nahishikiye naje kumwibariza kugira ngo numve aho byahereye famba eske yaravyemeye cankwe yari inda yiwe yarayakiriye cyane ngora vipi ko bien wazima kidogo nakuona tela ukubona nawe amakuru yawe none ni Montana umeze neza meze buke nyenda ndashimora kumengura kwaye Montana nabiza ndubisinda nyene ko bitugora imbanyi yakuze pole sana kabisa sasa famba ni aje yanda yawe gute wewe ntiwanyanse ngo ushaka famba famba nyene yarayihakanye inda nyene yarayihakara nyene
amaze kwihakana aciye ngenda mu gatumba kwa mama mdogo ibinye nk'ivyo kwa mama mdogo wanje mu gatumba cyangwa ku gatumba hari ku gatumba none ngaha ni hehe ni ku gatumba hehe nyine mucamuhabona ibubanza uri sana sha banza sha uri sana rero none musikia kuulize sasa famba birendeka gahe kusema katarimba yako wazi ngene wamwishimira wewe yarayihakanye nyene aranseretse imbere y'abantu aransevye nyine ibintu bimeze nk'ivyo nyene ahantu haracafuye ariko ni cari cyane nashaka yugatumba ni bucafu kweli Montana none famba vyagenze gute kugira ngo akihakane yaragushize imbere ya kamera arakwerekana nawe urishima nyene kugeza aho tukamusaza nabyo nari nzi ko bizomera uko nyene urazi ko abakobwa mufise ubwenge buke kweli unatukana kaka ako ukihakana bene wanyu ngo ni famba ngo waronse umugabo nyene nuzi ko bishika none birashika nyene ugakunda umuntu ugasanga wisha data yani usha wamaze kwinjira in love yani usha kwachizwa mapenzi wewe sasa ulikuwa kwachizwa mapenzi pole sana unone nikuulize hivi uko na mwingine mtu lakini mwenyewe anagaramia mimba wapi nyene siganda ndatuvuka nyene kako tubesha besheriki siganda ndazamavoka amavoka ni udandaza inda rero ninda ariko arayikurikirana nta wuntera rimwe kabiri kugira ngo umwana mwagurira inzira nyene ko nta numwe nta numwe acha bitu yako nta numwe cyangwa waje ino kugatumba kurongorwa n'abaragizi b'inka wapi nyene kuri Mary yaranyirukanye ndaduga no kwa mama mdogo aranyakira mama mdogo wawe yarase umutima mwiza afise abana pole sana kabisa sasa nikuulize pipiro vyaciye biherera nawe ne yaciye agumuka pipiro nyene je sinzi vyiwiwe nyene sasa kakako nawe birendeka gahe mbo kakako yaguma za gushwana kuzaga baranyirukanye ngo tingende kuwa nteye inda none famba ubu nyene uraretse n'inda yiwe wende uyahangayikane na famba ariko pale none yarayansi none nce ndayikura mu cina ndanokura Zoya uzito siwezi ni hatari wewe pambana nayo sasa lakini utambeshe ukweli sio wewe ndio kwa pambana na mimba labda kurinze wemera ko famba ayireka urafise undi muntu yoba ariko arayikurikirana na numwe ndahangayika nyene tuvuka mu barabara nkagenda nikoreye ibase y'amavoka nkagenda ndavuga y'amavoka nk'ubu sino hapa ujuti kweli gisi uri ni kataraga ubu jewe mandiko ndakurikirana inda au juti kweli ski mwe bana wamenje kisi mnakuwaga mtubwire tujambo turyoshe mimi najuta kupendana na famba ino ariko bimenya nabwo nakundana na ari gusaba ahungu bose siko tumeze urabona gusa wagiye kugwa ku gihemu wagiye kugwa mu muferegi wasimvye munyoto uja kugwa mu makara nyatari bazi gusimba umunyoto ukahonyora amakara none ndakubaze famba yari yaguhaye iki kugira ngo umwire kureka kujya kose famba nari namukunze nyine waramukundiye famba naramukunze kubera nawe yaranyereka urukundo ruhagije akanyeka akambwira akankunda akagupompora kumbe sinaziga ariko arankunda akakurya mwana w'abandi ivisi ntubona ko ari ukwicuza kwe uri kurarira n'indamunda imibabaro yose umuhungu unye ariko aririra amafiriti ku kabare ndazi fama uri kuraza mwiyarara nk'unye kwiyarara kwanza ariko ukora iki narinje koga none ushobora kuja muri dushe wapi ntibikunda ko nunama nibyo ukunda bisabwa noge nicaye ibintu nk'ibyo ore sana kwe ni ngorane kabisa none nk'ubu ila ujuti kujuana na famba kweli najuti ndichujije turuma nache none basi mbwira nta wundi muhungu byakwiriye
cyangwa hariho uwundi ngaha ku gatumba mbwiza ukuri na wundi ninde umuntu yokomera inda y'uwundi ninde umuntu yokomera kurera inda itarigwiwe nawe uhari ni hatari kweli bana sasa nani tambie ubu rero ubu unya urishamuwa kwishibira imani tu mu gisagara ntuzogaruka mu gisagara nzogaruka gukora iki n'abavyeyi bawe urabahevye baranyirukanye ndarara mu barabara ndagiye igonge bokima hehe gito gitabwa iwabo uragenda usaba ikigongwe bazokwakira je sinzi nzogenda ngerageze ngaho urafungura neza ko umuntu afise indategezwa kuronka icyo afungura akaryama neza kandi na stress si vyiza ku muntu afise ibyo bafunguye nivyo wonge nkirene nivyo wonge arivyo byose gusa nivyo canke urashobora kurya imyumbati kweli bijya biye mana yanje ndayirya uko nyene ndayirya none kweli gusa gerageza uzagabanya stress kubera umwana wawe ntazovuka ameze nabi cyangwa inda yawe igira ikibazo je ndabyihuramo nyene nk'iyamahoro nye ingorane cyane ingorane kweli none ngaha anyu ucubaho gute iyo utasanga mama wawe mutoye nk'ubu wari kuba ukiba mw'ibarabara rero naguca mba inzererezi yo mu barabara mw'ibarabara maze iminsi ngaha iminsi ibiri yose uba mw'ibarabara ubafungura hehe manaje nagiye ku bagenzi banje nyene uwo munsi ndafungura ndataba kwa navyo nshose bamenye iki ndagenda guma ndi mu barabara ndara mu miferege pole sana kweli ni ngorane kabisa pole sana sasa hivi kweli mama mdogo wawe alisha kuresiste uzoguma ngaha cyangwa nawe yakubwiye ko uzohamara igihe gitoya je sinzi yabaye gusa arambwira ngo ume ngaha nyene kugeza uvyaye cyangwa uzogenda utaranavyaye sinzi frema je sinzi ntiyakubwiye urarondera umugabo wawe je naramubwiye ko bimeze byose ko yihakanye aramanura arambwira ko bimeze abangu bihige barihakana naranahura nk'umuvyeyi ahungu bose siko tumeze ntimutubeshere ni famba nikijya kijojo famba yagize bijya ahanya pana jewe nje nta maraso yanje noreka yerere mw'ibarabara maraso yiwanje sema we famba ni kirofa kabisa famba zokwicuza igituma ngira ibi byose atajuta azokwicuza impamvu ngo arejewe kuyakana amaraso yiwe none imbere ya famba nta wundi mwari bwaryamana niwe yagukuye ubusugi cyangwa yasanze ari barabara niwe ubusugi pole sana